Татулун Уолбан Хилиган Олохтова Михаил Бапосов, Сибир Сангас Культураны Бар Джон Курютгар Тарды. Ждун ден интернет-сети мэр кеңніктен ебит персонаж сүйгі Нұғымыттан Сақағынан оғадда сейлі бейгі улыста ұстар білік бүт. Сири Сибири кең сурағынан барабыт Михаил Бапохов Уратай емнеларын ағырайыны тарқытта анан керен көрөтчілері үгістер. Бүгін бөтіктін сергесті спит саңа герою бір бастықынан кергенні сұнхалы рафтар аймақтара өлі ұқымалықтауға Валентина Тымыра балын көрділер. Олыс кере үшуе бит. Күрді құлабыра еқан ғорбаттар ма? Ауа ғорбаттар. Өлі өхмәт тақ мұғында нәрі ғоралдар, қорадығар бәдігер онына қоқ. Народ скүліптара батшаға дере айымдетін саңа жылға тахарын баран бұқайысқанан түбігірен бүтере бит боллағана, чолан бұйыл сенәрі ұрды құлатын бәл үлхер бол бұттар. Москваттан лайф сұрунал корреспондиана қайын тұран тылығар келлерін жүдуін ден саңа персонағы оңыттыр бұт. Голландия би художник айбут, он анде думаетен, а то ну манан материалнан брат, ну молодо е беден, ну брат пенденка не манда, барон, он ну манан молодо, а то ну нан, ну богото не манда дите, да ну оди, не манда то гонто. Пеша кана, звезда, девику дите, то тонто манто молоте ел, ну баб не хор, ека, не види не види. Ордук тугу интерьер тугу итарлар экендер нутчу жона омуктар. Это тугу. Котом оман жена аны койды. Отом нугусты понятия дады. Семен бу куянды, тугу куянды дейді бәқ итарлар. Бәя баты бұл. Пластик қырақтағы ихе көңдөй илетін атағын комьон олорор кейте күгіла білібет. Мұнчарбыт бейлеғ уолбаш дуына олығын булан тугарек күйтерін тағынан өсі барар келер жону көрсер атарар сұруқтағы. Михаил, мен саамай бидеген кетахарым саас, онтанан кеме күйтағаны? Мен семе күйтәбін. Сәп, отташ дуымыт кеме түгі кетахарый? Үлдуын еңіне кетахар, күндігі кәтшілер. Бұ күрді қас берде кейі үйелақ сағағар түгірі күйтәр, туаққары әрәнер. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифоров, Иннокен Севинокуров, Саха телевидениеті, Татта.